So, quick background story. As you can tell, the state of my face, I am paralyzed on this side of my face. This is a temporary paralyzation or paralysis or whatever. English is not my first language. That's called Bell palsy. Biting it, and this is the result of what happened to me after 2 days of using it. 2 days. On level 1, by the way. For anyone who has that device, you will understand what I mean with level 1. I have been using that for 2 days, and literally 12 hours later, 12 to 24 hours later, I ended up being in hospital, being diagnosed with this. Am I sitting here and saying, this is the result of Medicube? Never came out of my mouth. All I'm saying is that, look at me. I can't even blink. I can't even blink. I think we should be extremely careful with the things that we are blindly following on fucking TikTok, and we should be actually taking things into consideration. We need to do some background information about these devices and the shit that they put into it, because there's not a lot of information about this Medicube Pro booster thing, other than thousands and thousands of people buying it. Some people works out really well for them, some people not a lot of information about it, what it does to you. Me, I'm speaking from a personal perspective. I personally think that the frequencies that were in that device were extremely harsh, and I was using level 1. Don't know how influencers are using level 5. Crazy. I wasn't using it often. I wasn't doing it 3 times a fucking day. I was just trying it out, and it clearly didn't work out for me. So I have been staying up all night looking into information on it on Reddit, and I don't even use Reddit. I've been advised to look into Reddit, and I have seen people saying that they felt paralyzed in their face, they felt numbness in their face, someone ended up being blind on their face. I don't know if this is all things that we can prove, and we're dealing with a company that's extremely big and extremely popular, and they might actually sue me for making this video, but honest to God, I don't give a fuck. I feel like people really need to know about this shit before you spend your hard work and diamond money in it. There is not a lot of safety information about this device. Hej, tu Boli Beauty. Cześć, mam na imię Martyna, a ja jestem Monika. Dramy w K-Beauty. Nowy temat i mamy wrażenie, że takich generalnie różnych dram będzie pojawiać się coraz więcej, bo też ten rynek koreański się rozwija, ale ostatnio jakiś pod koniec stycznia była taka jedna sytuacja która naprawdę złapała popularność. Tak, Mega! tak. Bo ten filmik tej dziewczyny, której coś się stało, o czym zaraz opowiemy, obejrzało chyba około 14 milionów, jak nie więcej, ludzi. Tak, to jest bardzo taki grzejący temat, bo ten produkt też jest bardzo popularny na zagranicznym rynku, ale tutaj w Korei także. Mówimy tutaj oczywiście o Medicube Age Booster Pro. Tak, właśnie, od Medicube, i jest to produkt, który trochę właśnie może być kontrowersyjny, bo jednak zahacza trochę o tą kosmetyczną część pielęgnacji, więc są tutaj, jakby powiedzieć, 2 obozy, o których właśnie będziemy rozmawiać w tym momencie. Może najpierw właśnie przedstawimy stronę poszkodowaną, można tak powiedzieć. Tak, czyli dziewczyna jedno nagrała filmik, w którym oskarża Medicube i właśnie ten Age Booster Pro o spowodowanie paraliżu jej twarzy. Mowa tutaj o właśnie paraliżu Bella, czyli to jest takie uszkodzenie, to jest paraliż, który wynika z uszkodzenia nerwów i on może być albo tymczasowy, albo no niestety nieodwracalny. Ona twierdzi, że używała tego boostera tylko 2 dni na najniższym poziomie, bo tam jest wiele poziomów, ona używała go na 1 i po użyciu po raz drugi tego właśnie produktu wystąpił paraliż twarzy w przeciągu od, ona jak twierdzi, 12 do 24 godzin. Więc ona mówi, że bezpośrednio używanie tego przyrządu wywołało ten paraliż. To jest paraliż, z tego co ona mówiła, tylko połowy jej twarzy. Lekarze powiedzieli, że powinien jakby minąć. Ona używała, też mówi o tym w filmiku, że używała akupunktury, zażywała sterydy i jakby przez tydzień od tego czasu nic się niestety nie zmieniło. I do tego, o co ona w ogóle oskarża Medicube, to o to, że nie ma dużo badań związanych z tym właśnie boosterem Pro. Nie ma generalnie, ona twierdzi, że też Medicube to jest bardzo potężna marka, z którą jakby ciężko wygrać. I przez to też liczyła może, że przez social media dojdzie do większości ludzi, dowiedzą się o tym i temat się rozmucha. I rozmuchał się. Tak się stało. Ona też w ogóle twierdzi, że weszła na Reddit. Nie wiem, czy wiecie o tym, ale jeśli idzie o Reddit, to tam właśnie bardzo dużo można znaleźć info o koreańskiej pielęgnacji, są różne grupy i ktoś jej polecił, żeby weszła na Reddit i zaczęła czytać właśnie. I tam były osoby, które twierdziły, że właśnie jak używały tego
boostera, to czuły właśnie jakiś lekki paraliż, czuły właśnie takie, wiecie, mrowienie. Jedna osoba twierdzi nawet, że straciła wzrok. Tutaj oczywiście to są wszystko pomówienia, bo ciężko jakby stwierdzić, czy to jest prawda, czy to nie jest prawda, jak ktoś stracił wzrok w ogóle. Znaczy do tego po prostu trzeba mieć oczywiście wszystkie badania, wszystkie potwierdzenia, bo tak to możemy mówić sobie, wiecie, oskarżać kogoś i jeżeli nie mamy dowodów, no to ciężko właśnie też wygrać z tak dużą marką jak Medicube. Ale Medicube tego nie zostawiło tak sobie, bo ten filmik jednak zdobył bardzo dużą popularność. I wypowiedział się dr Shinjeu. To jest kierownik działu badań rozwoju Medicube. I wypowiedział się, że właśnie paraliż jest może niepopularny, ale często zdarza się właśnie w Ameryce w jakichś 40 tysiącach, u 40 tysiącach rocznie. Tak, osób. więc 40 000 osób rocznie to naprawdę nie jest mała liczba. On w ogóle mówi, że porażenie Bella nie może być wywołane stymulacją elektryczną twarzy, bo te wszystkie stężenia, które są właśnie w tym boosterze, nie mają prawa właśnie zrobić nam coś z mięśniami. Do tego on twierdzi też, że na rynku tych właśnie wszystkich boosterów, właśnie tych wszystkich przyrządów, akurat ich produkt ma jedne z niższych stężeń w porównaniu do stężeń konkurencji. Do tego, jeśli idzie o porażenie Bella, najczęstsze jakby powody, dla których ono występuje, to są wirusy albo grzyby. Ono też częściej występuje u osób, które mają na przykład cukrzycę. Więc tutaj widać, że to jest pewnego rodzaju choroba, która może być przeniesiona w różny sposób. I on mówi, że właśnie to jakby ciężko powiedzieć, co jest przyczyną, dlaczego ten paraliż wystąpił u tej dziewczyny, ale że właśnie tak to wygląda. Że niska jest możliwość właśnie, że ten Booster Pro przyczynił się do tego w 100%, że właśnie dziewczyna dostała właśnie przez niego paraliż. Może to było przez to, że jednak mając ten Booster Pro, jednak to są drgania na naszej twarzy, które mogą powodować jednak, że coś się przemieści, na przykład właśnie jakieś zakażenie albo to, co już mamy na twarzy, podrażnić naszą twarz. Dlatego musimy często sprawdzać takie produkty, bo jednak one, tak jak na przykład Riddle Shot, one już mają działanie bardziej dogłębne niż na przykład kosmetyki, które używamy. Więc No też na pewno kwestia higieny, jeśli idzie o tego boostera, bo ja jak usłyszałam o tym, to mnie to zaczęło zastanawiać. Okej, jeżeli to jest wszystko kwestia wirusów czy grzybów, no to może, nie wiem, kwestia dezynfekcji. Oczywiście ja nie mówię, że ktoś tutaj ma rację, a ktoś nie ma racji, tylko Oczywiście. faktycznie trzeba się zastanowić, dlaczego to się mogło wydarzyć w ogóle. właśnie, bo ciekawe jest to, że to właśnie w trakcie tego użytkowania boostera zaczęło ten paraliż, jeżeli on w ogóle doszedł właśnie w trakcie tego, bo w internecie możemy dużo rzeczy mówić, jeżeli nie udowodnimy. Prawda. I jeżeli miała ten paraliż właśnie przez to właśnie, czy już nie miała na przykład tego wirusa, grzyba Dokładnie, w sobie nie na wiadomo, skórze, co a nie? ten booster tylko wzmógł. Tak, albo po prostu szybciej się to zaczęło wszystko rozwijać. Uaktywniać. Też taką osobą bardzo, która lubi się wypowiadać na takie tematy, mam wrażenie w tych amerykańskich social mediach, jest Dr. Dre, która właśnie też przy okazji Riddle Shota wypowiadała się bardzo negatywnie. No, to jest akurat moja opinia, ale podzielę się nią z Wami. Moim zdaniem ona trochę lubi straszyć ludzi, bo tak to wygląda. Ona trochę tak, mam wrażenie, specjalnie napawa ludzi strachem. Ja nie mówię, jeżeli ona faktycznie chce ostrzec ludzi przed czymś i co faktycznie jest aż tak bardzo, no nie wiem, niebezpieczne, to okej, ale ja mam wrażenie, że ona trochę specjalnie podkręca tą całą atmosferę strachu. Przynajmniej ja odniosłam takie wrażenie, kiedy oglądałam jej filmiki. I tak samo ona też często mówi, że nie ma badań. Wszyscy właśnie z tej amerykańskiej strony, czy to na temat Riddle Shota, czy właśnie boostera, mówią, że nie ma badań. I oczywiście z ich perspektywy może to tak wyglądać, bo mam wrażenie, że faktycznie na amerykańskim rynku, gdzie to są naprawdę nowości, tych badań prawdopodobnie z amerykańskiej strony jest niewiele, bądź praktycznie w ogóle. I to faktycznie mogą być produkty, czy to technologie, które nie są aż tak przebadane.
Za to, jeśli idzie o koreański rynek, no to umówmy się, że to troszkę inaczej wygląda. Tutaj oczywiście dużym problemem jest dostępność do tych badań, bo jeżeli nie znacie koreańskiego, no to ciężko jest znaleźć takie badania. Też na przykład z perspektywy takiej osoby, no takiej jak my po prostu. Mieszkamy w Korei, ale czy my znamy na tyle koreański, żeby ten taki żargon tak zwany medyczny poznać na tyle, żeby czytać z takim luzem te wszystkie badania? To jest właśnie, jeżeli moim zdaniem nie przeszliście przez pewnego rodzaju przeszkolenie do tego, jak analizować taki typ badań i nie robiliście tego nigdy, to moim zdaniem, no ja na przykład nie lubię tego robić, bo nie wiem, czy coś macie tam wyciągnąć jakieś wnioski, jeżeli nie znacie się na tym zupełnie i nie macie pewnej podstawowej wiedzy, no to ciężko jakby analizować to wszystko, bo no nie wiemy, czy dobrze w ogóle myślimy i w ogóle o co chodzi tak do końca, prawda? Ale też to, co ciekawe, ten doktor Shin Jae-woo, on też mówił, że były właśnie oficjalne oceny bezpieczeństwa, które oni przeprowadzili już po tym przypadku. Oczywiście przeprowadzili też wcześniej, ale później też i właśnie było to wszystko zbadane w warunkach klinicznych i potwierdzili, że uszkodzenie nerwów jest niemożliwe. Oczywiście to są jego słowa. Jego badania. Jego badania, ale on tak stwierdził, więc też bierzmy pod uwagę, że Korea to też jest kraj, który jednak ma jakieś wytyczne i ma swoje standardy, więc też wydaje mi się, że nie jest aż tak łatwo wprowadzić produkt na rynek, który nie będzie bezpieczny. Co jeszcze w tym temacie mnie ciekawego zainteresowało, to to, że niektóre osoby, które zakupiły ten Booster Pro, twierdziły, że w opakowaniach nie dostały więcej informacji, czyli przeciwwskazań, jak z tego korzystać. Dajcie znać, jeżeli zakupiliście taki produkt nie w Korei, a na przykład sprowadzany z Korei, czy Wy dostaliście informacje, czy dostaliście takie ulotki w środku, takie, które zawsze są raczej na produktach tego typu. Jest to, myślę, że bardzo ważne, bo jeżeli na przykład w Ameryce nie otrzymali takiego czegoś, co mnie bardzo dziwi, bo jednak większość takich produktów ma instrukcję obsługi, a tym bardziej też ma gwarancję, więc się zastanawiam, o co tutaj chodzi, czy Ameryka ma w ogóle takie lekkie do tego podejście, czy na przykład w ogóle ten produkt nie miał, nawet na europejski rynek, jeżeli te produkty były sprowadzane. Dajcie znać, jestem ciekawa w tym temacie, a teraz może powiedzmy, co my o tej dramie w ogóle myślimy, bo teraz przedstawiliśmy jedną stronę, drugą stronę, to nie jest, my nie stawiamy tutaj, kto ma rację, a kto nie ma racji. Tutaj trzeba to grubą linią podkreślić, bo my się na tym My znamy się na koreańskiej pielęgnacji z tego, co się wyuczyłyśmy, ale nie mamy wglądu do takich badań i też to nie jest taki lekki temat. No oczywiście też wiadomo, że ciężko to jest trochę rozgraniczyć, bo faktycznie Medicube naprawdę ma no, potężne nakłady finansowe w ten produkt włożyło. Więc oczywiście, że oni będą bronić tego produktu, no to jest bardzo duża marka, więc no to nie jest szokujące, ale z drugiej strony, no właśnie jeżeli idzie o ten przypadek, to mnie najbardziej ciekawi to w tej całej sytuacji, że jakby dziewczyna mówi, że nie ma właśnie badań i to, w jaki sposób ona to przedstawia, tutaj ja nie mówię, że ona nie ma racji, tylko po prostu to mnie zastanowiło jako osobę, która jest tutaj w Korei. Ona mówi o tym wszystkim w taki sposób, jakby ona była pierwszą osobą i to jest taki nowy produkt, ale to są produkty, w sensie takie właśnie urządzenia, które na koreańskim rynku są bardzo długo i mnie zastanawia to, jeżeli to jest pierwszy taki przypadek, który jest aż tak nagłośniony, to jest dość późno, bo jeżeli idzie właśnie to samo, tak, ja mam taki sam problem, który jest z Riddle Shotem, chociaż tutaj właśnie mam wrażenie, że to, co ludzie mówią, że te wszystkie negatywne jakby, że te spikule mogą zostawać w naszej skórze i to na przykład po 10 latach, 20 latach może się coś tam mogą się pojawiać problemy, no to oczywiście tutaj w pewnym sensie to może być racja, bo ten produkt dopiero wchodzi, w sensie spikule dopiero weszły aż do takiego użytku, że dużo osób zaczyna ich używać i faktycznie nikt nie używa tego przez 10-20 lat. Ale hello, jeśli idzie o taki paraliż, no to jeżeli to jest aż tak możliwe, żeby
połowa twojej twarzy została sparaliżowana, to mnie to zaciekawiło. Że Dlaczego? nie ma tak dużo tych przypadków, Tak. które były. W ogóle nie Albo są one nie są, nagłośnione. albo nie są nagłośnione, albo tutaj, no to już wiecie, można mieć różne teorie, dlaczego, czy takie bardziej spiskowe, czy niespiskowe, że ta firma im zapłaciła. No mnie to ciekawi po prostu, że w Korei na przykład nie było tak głośnego przypadku, A w Korei uwielbiają narzekać na takie dokładnie. rzeczy. I jeżeli I tu w by nie Korei coś zostawili się tak po stało, prostu. tutaj właśnie na przykład bywały przypadki, że na przykład z tym, jak to się nazywa, nawilżaczami do powietrza, były różne problemy i ludzie, wierzcie mi, oni tego nie zostawiają od Nie, tak. tutaj Więc nie. mnie to na przykład najbardziej zaciekawiło i mnie ciekawi po prostu z czego to wynika, dlaczego ona faktycznie została sparaliżowana. I też ciekawa jestem, fajnie by było, moim zdaniem, gdyby Medicube trochę zajęło się tą sprawą, też żeby ją wesprzeć, pomóc i jakby dojść do sedna tego, co się stało. Jakby ją właśnie na jakieś badania, Mhm. ale wiecie, to nie z ręki Medicube, ale ona Tak. by poszła, zbadała, bo pewnie jeżeli wirus albo jakiś grzyb, to jednak są badania, które mogą to wykryć. Dokładnie. Tak myślę, raczej chyba tak uważam, nie? Że chyba już ta medycyna poszła na tyle, że potrafią to wykryć, więc jestem też ciekawa, w którym kierunku ta drama pójdzie. Jeżeli pójdzie w którymś kierunku, to na pewno damy Wam znać. A jeszcze powiedz mi tyle, czy przestraszyło Cię to na tyle, że nie wypróbowałabyś tego boostera? Co w ogóle myślisz o takich produktach? Raczej powiem Ci tak, bo to są produkty, które już wkraczają w taką tak zwaną kosmetyczną. To samo mówimy o Riddle Shot. To już jest taka kosmetyczna część, czyli podlegająca pod medycynę. Więc tutaj już naprawdę powinniśmy się bardziej zastanowić na co i czy my jesteśmy w stanie na przykład to używać, czy nasz organizm na to pozwala, bo ja się zastanawiam, czy na przykład też może mam podatność albo mam takiego wirusa, więc wiesz, zaczęłam się zastanawiać, czy on może nie w sensie takim, że to on spowoduje to mi, czy mój organizm jest w stanie sobie sprostać z takimi dodatkowymi funkcjami, które mają na przykład te Booster Pro. Oczywiście Riddle Shot jest naprawdę fajnym produktem, ale ciągle się zastanawiam, czy to są produkty dla mnie, bo ja na przykład bardziej bym się zastanawiała, czy moja skóra się nadaje właśnie do takich wibracji, czy mi to nie zaszkodzi na naczynkach, które mam cienkie. Z tym Prawda? bym się zastanawiała, a nie czy to spowoduje paraliż. Trochę się przestraszyłam, zaciekawił mnie bardziej ten temat, ale ja jestem jednak po tej stronie, że chyba coś tutaj innego poszło niż... Ale to jest moja opinia, więc... Dobrze, no to ja powiedziałam, co uważam o takich produktach, jako nie tylko o tą dramę, ale ogólnie o tych produktach. A co Ty myślisz właśnie o takim już wkraczaniu w tą kosmetologiczną część pielęgnacji? To jest skomplikowane, bo jakby nie mamy też osoby, która mogłaby być naszym takim kimś, kto nas poprowadzi przez to, bo ani lekarz nam za bardzo nie pomoże. Może jeśli chodzi o to, jakbyśmy się chcieli kogoś doradzić na przykład, Tak, na ile zgadzam się. nasza skóra na przykład jest w stanie. Chociaż ja na przykład, mnie aż tak to nie przeraziło, bo bardzo dużo osób używa przeróżnych, wielu różnych dziwnych rzeczy i zawsze coś może nam się stać, bo jakby zawsze jest ten element jakby niewiadomego. I ja tak czy siak prawdopodobnie skorzystałabym z takiego boostera. Oczywiście jak usłyszałam o tym, to trochę, kto tak nie miał. Oczywiście jeżeli już macie taki booster w domu i używaliście go i wiecie, że na Was działa ok, no to pewnie nie Wy, ale wszystkie osoby, które są jeszcze przed zakupem, no bo to też nie jest tania rzecz. No tak. Ale jako osoba, która mieszka długo w Korei, ja widzę, że tych przyrządów jest naprawdę cała masa i nigdy nie słyszałam właśnie w Korei o takich przypadkach. To myślę, że tak czy siak wypróbowałabym. Na pewno czułybyśmy się bezpieczni kupując taki produkt, jeżeli ta drama by zakończyła się pozytywnie z jedną lub drugą stroną, bo wtedy wiemy, albo nie kupujemy, albo po prostu kupujemy i koniec. Tak, fajnie byłoby, gdyby to zostało jakoś rozwiązane. Tak, więc do tego czasu zapraszamy Was do polajkowania, subskrypcji kanału i Widzimy się kolejnym razem. pa! Dajcie znać, jeżeli znacie jakieś dramy i chciałbyście, żebyśmy poruszyły ich w naszych filmach. Pa! Dzisiaj ciekawy temat, bo będziemy mówić. Mówić! Brawo, dobra, jeszcze Dobry raz, tekst. teraz dam radę.